Aneh ini. Radio ini bilang tiada busuk. Apa itu? Coba dengar lagi suaranya. Apa dia bilang nih? Itu siapa tiada busuk? Apa tuh? Coba dengar lagi nih. Apa yang terjadi? Bahasa apa itu? Apa maksudnya? Lagi nih. Ini dia nih. Coba dengar lagi. Oh. Ngomong lagi. Ayo. Apa tadi bilang coba kurang jelas. Mau lagi. Apa tadi? Waduh. Tiada busuk. Apa? Apa? Ini lagi ada yang lagi teman lagi. Ini uang kopi. Mana uang kopinya? Tiada busuk. Oh, tuh lagi tuh ngomong tuh. Oke lah guys, coba disuruh dulu. Saya tidak mengerti apa dia bilang. Radio ini ngomong apa gitu ya. Coba teman-teman kasih informasi deh apa ini maksudnya radio ini. Guys, itu dulu. Tiada busuk katanya. Tiada busuk, apanya yang busuk ini? Ya. Ayo silakan komen guys. Apa? Tuh, apa artinya itu? Ini bukan rekayasa, ini bukan atau di mana tadi sama style di mana aja yang bikinnya tuh suaranya seperti itu tuh. Aneh. Ini radio ini. Jadi tadi saya cari-cari. Tuh. Tiada busuk terus suaranya ini. Tiada busuk. Ngomong lagi kau. Pakai par nanti nih. Ini ngolok nih radio nih. Apa di ngolok ini? Oke, saya matikan. Ini ngomong lagi. Saya matikan aja dah. Aduh. Dimatikan dulu. Restart ulang. Iblis apa yang masuk ke dalamnya ini, nggak ngerti juga nih. Hantu apa lagi yang masuk ke dalam radio ini? Ngolok lagi nih. Coba lagi. Mana suaramu sudah? Wih, masih. Yang mana lagi nih? Ini kah? Apa ini? Masih? Yo. Ini radionya nih ada masalah ini. Ada mau ngomong lagi nih, mana dia nih?
masih dia. Aduh. Udahlah kalau begitu. Ngerasain dari mana ini masalahnya. Nah, apa aku bilang tuh udah ngerti juga deh. Tuh. Aduh.